1996 азы Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд фыццаг наукон институт. Стыр ӕргом дзы здӕхтой геофизикӕмӕ. Фыццаг азты йӕ авналӕнтӕ уӕрӕх нӕ уыдысты. Фӕлӕ 2003 азы институт сси Уӕрӕсейы наукӕты академийы хайад. Аспирантурӕ дӕр дзы байгом кодтой. Институты рауагъдонтӕй фараст систы наукӕйы доктортӕ. Се хсӕн Ӕлборты Иван, Бериты Олег, Владимир Голик, Макоты Тамерлан ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй та дзы кусы 60 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй дыууын сты ӕрыгӕттӕ. Фӕлӕ наукон институты сӕргълӕууӕг Владислав Заалишвили куыд зӕгъы, афтӕмӕй иууылдӕр сты суинаг ахуыргӕндтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны уыдоны фӕрцы наукӕ размӕ ныфсджын къахдзӕф акӕндзӕн. Ныртӕккӕ уал кусынц алыхуызон проекттыл. Рамбылдтой ӕхцатӕ ӕмӕ дзы балхӕдтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, компьютертӕ. Мы делаем многое для того, чтобы... Махӕн нӕ сӕйраг хӕс у нӕ алыварс цы сейсмикон тӕссагдзинӕдтӕ ис, уыдонӕй адӕмы бахъахъхъӕнын. Мах институты къухы бафтыд скӕнын картӕтӕ. Фӕбӕрӕг дзы кодтам зӕххынкъуыстытӕ, зӕйтӕ рацӕуынӕй, вулканы скалдӕй тас кӕм у, ахӕм бынӕттӕ. Нӕ куыстӕн стыр аргъ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Мах фӕрцы цӕттӕ вӕййынц ӕрдзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм. Ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕнынц Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы регионтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма кусынц фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ дӕр – Сомих, Гуырдзыстон, Азербайджан ӕмӕ Астӕуккаг Азиимӕ. Наукон институты кусджытӕн сӕ фылдӕр сты Хӕххон-металлургон институты рауагъдонтӕ. В данный момент Ныртӕккӕ нӕ хайады иртасӕм, доны бын дӕттӕ куыд ивынц, уый. Донгуырӕнтӕй ӕрӕмбырд кодтам хъӕугӕ ӕрмӕг, сӕрмагонд программӕмӕ сӕ баппӕрстам. Ныр нӕ бон уыдзӕн хӕрзхъӕддзинад куыд ивы, уымӕ нӕ цӕст дарын. Программӕйы ӕххуысӕй нӕ бон уыдзӕн алыхуызон фыдбылызтӕй хи бахъахъхъӕнын.